فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة، وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة، والسابقون السابقون. الحمد لله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Лераме вежарий, вай ма-хаъара, сийлахьчу, езачу хенахь дехаш ду вай, тӀаккха беза болуш болчу Раджаб баттан чохь. Вай къедано имамо дуккха а хаза оцу Раджаб баттах лаьцнах, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Раджаб баттахь и стигала ваккхарах лаьцна вайна хаза хьехам бина, делахь цо динчу къамелан тӀе хи а далош, тӀаккха керла чу богӀуш болчарна, цуьнан къамел ца хезачарна карла а доккхуш, цу хьокъехь къамел дийр ду вай. Къуръан чохь Суратул Исра олуш сурат ду. Дала и дӀадолочу хенахь, тасбихьца Дала дӀадолийна и сурат. Тасбихь бохуш дерг субхьана бохуш долу дошца дӀадолийна бохург ду. Цуьнан маьӀна: АллахӀ Дела шеца там боцчух цӀена ву боху маьӀна ду цуьнан. Ӏарбойн Ӏадатехь, къамелехь субхьаналлахӀ бохуш долу дош цхьа хӀуманна тамаш бечу хенахь далош, маьӀненгахь лелош хилла цара и дош. Ӏелам наха, тафсир охӀлано тайп-тайпана, тӀаккха хаза а долуш, вовшен герга а долуш цхьа хаза маьӀнаш а дина оцу аятанна, тӀаккха субхьаналлази, бисмиллахӀир-рахьманир-рахьим, субхьаналлази асра би Ӏабдихи. АллахӀ Дала Ша шеца там боцчух цӀена хилар маьӀненгахь, Ша веза хилар, Ша сийлахь хилар эшаме долчу массо а сифатех Ша цӀена хилар, кхачаме долуш долу, уггар сийлахь долуш долчу сифатех Ша да хилар билгалдеш дӀадолийна долуш долу сурат ду иза. И сурат доссар бахьана Ӏелам наха, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана буьйсанна декъан чохь кӀеззиг йолуш йолу заман дакъа ю иза, Маккара Байтул-Мукъаддасе валийна, цигара ворхӀ стигал хадийна, Сидратул-Мунтахьа олуш долу, уггар Дела доккха Ӏалам, иза а хадийна. АллахӀ Делаца къамел дина, ламаз тӀе а диллина, иштта цу буьссина кӀеззиг йолчу хен чохь, тӀаккха вне времени олу цунах, заманал арахьа долуш долу лелла хьал ду иза, иштта ша юха вахьа а воссийна, ламаз тӀе а диллина бохуш долу къамел дичи, иза мушрикунаш, керист наха харцонна хилла иза. АллахӀ Дала Шен элча харцонах а, Шен элча бакъвеш волчу, Ша харцонах цӀанвеш, субхьаналлази, шеца там боцчух цӀена ву и АллахӀ Дела, иштта Дела ву иза, асра би Ӏабдихи, Шен лай буьйсанна, лай аьлла элчанах, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан лай хилар уггар лакхара даржа ду иза, макъам ю иза. Минал лай, буьйсанна аьлла, буьйсанна. Маккара Байтул-Мукъаддасе, минал масжидил хьарам илал масжидил акъса. Иштта Байтул-Мукъаддас ду иза. АллахӀ Дала маьрша доккхийла иза мостагӀийн керара. Цигахь болуш болу вай бусалба вежарий, йижарий АллахӀ Дала Ӏалашбойла, Дала толабойла уьш. Баракна хьавлахӀу, иштта Байтул-Мукъаддас ду иза, шен гондахь йолуш йолу меттиг АллахӀ Дала беркате йина йолу. Шен мохк бу иза. Беркате мохк бу иза. ЛинурияхӀу мин аятина. Иштта и Маккара Байтул-Мукъаддасе хьавалор хӀунда дара хьуна аьлча, АллахӀ Дала шен яккхийчу билгалонаш цунна гайтар дуьхьа. ИннахӀу хӀувас-самиӀул басир. Баккъалла АллахӀ Дела ву шуна, массо а хезаш верг ву шуна иза, массо а гуш верг ву шуна иза аьлла, шен сифаташ ша хаставеш и аят АллахӀ Дала чекхдаьккхина оцу меттехь. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьаьжин цӀийнан йистехь Жабраил малайк деана, Ӏалайхиссалам, буракъ еана, оцу буракъ тӀехь Байтул-Мукъаддасе хьавалийна иза. Делан хьаьжин цӀийнан йистехь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, кийра дӀа а биллина, дог хьа а эцна, тӀаккха Замзам хица и цӀанна а дина, АллахӀ Дала юха а цуьнан дог чӀогӀа кхин а кечдина, хӀунда аьлча стигала хьалаваьккхича дуккха даккхийчу Ӏаламаташ ду ган дезаш. Вай санна долуш долу дегнашка лалур долуш меттиг яц иза. Дала шен элча вазвеш, сийлахь веш, чӀагӀвеш, кечвеш, Дала иштта и операци а йина, юха цуьнан дог шен метте чу а диллина. ТӀаккха цхьа а лазар а доцуш, тӀаккха иштта и дӀа а нисвина, Байтул-Мукъаддасе хьа а валийна, Байтул-Мукъаддасехь бухахь хьоьжуш Ӏарш, элчанна хьашалла деш, Делера салават-салам маршалла хуьлда царна массарна, элчано шен хьадисехь ма-аллара: «وبعث الله تعالى», лекха, сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала гӀовттийра хьуна, «آدم فمن دونه من الأنبياء», Адам пайхамарера дуьйна дӀа, кхидӀа болу массо а пайхамарш Дала гӀовттийра хьуна боху шайн кешнашкара. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Шин кепара дина Ӏеламнаха. Шайн догӀмашца, оцу догӀмаш чохь синош а долуш, Дала шайн кешнашкара гӀовттийна, элчанна лерам беш, Ӏалайхиссалату вассалам, Байтул-Мукъаддасе хьабалийнера уьш боху. ШолгӀа мнени ю Ӏеламнехан. Дала церан синош дахкийтира сиге, догӀмийн кеп йолуш, Байтул-Мукъаддасе, элчанна лерам беш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь а дуккха Ӏеламнаха хӀокху хьадисаца догӀуш долу маьӀна вай далийна долу, шайн догӀмашца, оцу догӀмаш чохь синош а долуш, лаьттахь дӀалелачу заман чохь дийна муха лелара уьш, оцу кепара уьш Байтул-Мукъаддасе, оцу маьждиге хьабалийна хилла. Иза вай цецдовла оьшуш хӀума дац иза. Элчано хьадисана ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха уьш гӀовттош верг, хьабалош верг АллахӀ Дела ву, хила тарлуш долчу хӀуманах, тӀаккха АллахӀ Дела ницкъ ца кхочуш цхьа а хӀума дац. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа тайп-тайпана хьадисаш, риваяташ, некъаш баьхкина, Жабраил малайко, Ӏалайхиссалам, азан дина, моллал а кхайкхина, куьйга тӀера хьа а лаьцна, хьалхавала аьлла, элча хьалха а ваьлла, царна имамал деш ламаз дина аьлла. Хоттуш берш хаало вайна, хаа лууш берш, хӀун ламаз ду техьа цара цигахь динарг? ТӀаккха рукуӀ долуш, сужуд долуш ламаз дара аьлла, фарз ламаз дара техьа иза? Я суннат ламаз дара техьа иза? Шиъ мнени ю Ӏеламнехан. Цхьаболчара сунна мутлакъа олу цунах, цхьаьнций дихкина доцуш, ламазал хьалхара, тӀаьхьара, я хьурмат олий, цхьа бахьанаш царна деш долу ламаз ду-кх иза. Цхьа хӀуманах дихкина доцуш, цхьа бахьана доцуш, хьайн дӀа а хӀоьттина дан йиш йолуш долу суннат ламаз дара аьлла цхьаболчара, цхьаболчара фарз ламаз дара иза аьлла. Элчан хьокъехь фарз дара иза, уммат хьокъехь фарз дацара иза аьлла. Имам Нававийчо шен фатавашкахь, шен фатвангахь цо толийнарг иза фарз хилар ду боху Ӏеламнаха. ТӀаккха вайн ма-хаъара, 50 ламаз тӀе а диллина, АллахӀ Делаца цхьа сийлахь еза йолчу меттехьа вай элчано къамел дина. 50 ламаз тӀе а диллина, Муса-пайхамар волчу хьакхаьчча, Ӏалайхиссалам, Муса-пайхамар кхелхина ву, тӀаккха Ӏийса-пайхамар дийна а волуш стигалахь ву, Дала хьалаваьккхина. Делахь вай имамо ма-хьахадара, умматан баьлла хила болуш болу пайда, дуьнен чуьра дӀакхелхина волуш волчу Муса-пайхамарера баьлла, шен уммат зийнера Дала ламаз царний, шен уммате ца леладелла, хьан уммате лелор дац, АллахӀ Деле дехахь, дайде алахь олуш, юха Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала оцу АллахӀ Деле ша къамел дина йолуш йолчу уггар езачу сийлахь меттехь, юха оцу метте а ведий, юха Деле дехар деш. Дала лаьттахь езйина меттигаш: Макка, Мадината, Байтул-Мукъаддас, Дала стигалахь езйина меттигаш. Стигалахь уггар сийлахь езйинчу меттехьа, Сидратул-Мунтахьа олуш хилла йолуш йолу, дитта хьесапехь доккха Ӏалам ду иза аьлла, вай Ӏамалш шен герга хьалайолуш хилла йолуш йолу, цига хьалайолуш хилла йолуш йолу Ӏалам ду иза. И Сидратул-Мунтахьа олуш хилла долуш долу и Ӏалам хадийна цо. Оцу меттехьа Жабраил-малик шех хьахаьддачу хенахьа, элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, доттагӀчо доттагӀа вуьту меттиг ма яцара хӀара аьлла. Элчан оцу меттехь ша виса лууш ца хилла, Жабраил-малико аьлла, Ӏалайхиссалам: «Ша оцу дозанал дехьадалахь догар ду, хьо оцу дозанал дехьавалахь дехьавер ву», аьлла. Вага ца вогуш. Муха хетта шуна Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам? Жабраил-малике лалур йоцучу меттиг ю иза, дегна дӀадер долуш ду иза, оцу дозанал дехьадалахь. Вай элча дехьаваьккхина, АллахӀ Дала вай элча бен, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а пайхамар, цхьанний пайхамарий са, цхьа а авлия, цхьанний авлияий са, оцу Сидратул-Мунтахьа олуш хилла долуш долчу дозанал цхьа а дегӀ дехьадаьккхина дац, цхьа а са дехьадаьккхина дац. Ас и хӀунда боху хьуна аьлча, Цхьадолу жайнашкахь а, цхьаболчу нехан хьехамийн къамелехь а, назбангахь а, эцу меттехь Делан элча дехьавоккхуш цхьана хьенех эвлаяъ гӀо дира, вукхо гӀо дира бохуш долу и хабарш, уьш бух болуш хабарш дац. Эвлияаш аьллариг а, суннат охӀлано аьллариг а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и бен вац. Сидратул Мунтахьа олуш хила долуш долу Ӏалам хада а дина, Ал-Хьадратул Мукъаддаса, стигалахь Дала уггар езйина хила йолуш йолчу сийлахь меттехь, АллахӀ Деле юкъахь, геланча а воцуш, Жабраил малайк доцуш, АллахӀ Деле къамел динарг а, АллахӀ Деле кхайкхинарг цу меттехь вай элча бен вац, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна Муса-пайхамарах беркат а долуш, пхи ламаз тӀедиллина Дала охьавоссийна-кх иза. Делахь Ӏеламнах боху, бахьана хӀун дара те, хьикмат, мудрость, маьӀна хӀун дара те, стигалахьа и ламаз АллахӀ Дала вайна фарз дара. Дала вай элчанна гайтира, Ӏалайхиссалату вассалам, малайкаш гайтира, цараха цхьадерш дара хьуна лаьтташ. Къиямехь вай ламаза дӀахӀоьттина, къиямехь муха хуьлу вай дӀахӀоьттина? Цкъа а охьа таьӀаш, сужуде доьдуш доцуш, охьа хууш доцуш цхьадолу малайкаш дара. Царах цхьадерш рукуӀехь дара хьуна, рукуӀера хьала ца догӀуш. Царах цхьадерш сужудехь дара хьуна, сужудера хьала ца догӀуш. Муха хета шуна Делан малайкаш АллахӀ Дала Ӏибадат деш? Сужудехь ду иза, а сужудера хьала долуш дац иза. И деза Ӏибадат Дала элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматанна а Делан лайно и ламаз дечу заман чохь цхьана ракаӀатехь гулдина-кх, цхьана ракаӀатехь. Ши ракаӀат суннат ламаз вай деш хилча, я Ӏуьйра ши ракаӀат фарз ламаз вай деш хилчи, къиямехь хуьлу вай, рукуӀехь хуьлу вай, юха сужудехь хуьлу вай, иӀтидал динчул тӀаьхьа. И деза хила долуш долу Ӏибадат Дала элчанна оцу малайкаша деш гайтина. Цул совнаха, и фарз ламаз уггар сийлахь еза йолчу стигалахь оцу меттехьа, уггар цӀена йолчу меттехьа, АллахӀ Дала фарз дина ду иза, цундела цӀаналла ламаз керахь хилар, цӀано яр бохуш долу хӀума, оцу ламазан дехкамашха, цуьнан шурутӀеха, цуьнан доккха хила долуш долчу декъах дина аьлла. ТӀаккха вайна хӀара хьехам дуккхана массарна хӀора шарахь ражаб бутт тӀе мел болу 27-гӀа буьйсанна элча стигала ваьккхина, Ӏалайхиссалату вассалам, и хан тӀе мел йогӀу, даиман хӀара хьехам карлабохуш дуьйцуш ду вай. Делахь Ӏакъидат, Делах тешар, и Ӏилма нийса ца хууш хила болуш болчу наха, цул совнаха и Ӏамийна вацахь, хьехам ма биннехьа, цхьаволчунна дагада тарло, дага а деана, харц хьехамаш дуьнен чохь баржийна нах а бу. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу лекхачу Ӏаламе АллахӀ Дала стигала а ваьккхина, вай олуш хеза, назмангахь дацахь, Дала шена иштта герга вигира боху. Герга вигира бохучун маьӀна Ӏарб маттахь хуьлийла, нохчийн маттахь хуьлийла, герга вигар бохучун ши маьӀна долу. Физически, географически герга вигар боху маьӀна ду, сийлаллехь, даржехьа герга вигар боху маьӀна ду. Хьо мел генахь велахь, масала вай далийчи, паччахь ву, цо шена цхьа хьенех герга вина. Муха вина? Даржехь герга вина цо иза, 100 километр цуьнан генахь велахь. Ши маьӀна долу герга вина бохучун. Дазаллехь, сийлаллехь, даржехь герга вина боху маьӀна ду. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала стигала ваьккхина, оцу стигалахь йолуш йолчу уггар сийлахь йолчу меттехь, Жабраил малайк дехьа а ца даладелла, оцу меттехь элчано вай Деле къамел дар, цуьнан маьӀна дац шуна, АллахӀ Дела стигалахь хилла, физически, географически цигахь цуьнан меттиг а йолуш, Ӏарш тӀехула вогӀу беш ма-аллара оцу аятийн харц маьӀна а деш, АллахӀ Дела тӀаккха меттиг а лаьцна стигехь вахь хиъна Ӏаш ву, я гӀаьттина ву, я цигахь пространствехь меттиг дӀалаьцна ву боху маьӀна дац цуьнан. ХӀунда? Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كان الله ولم يكن شيء غيره». Имам Бухарис, кхечу имамаш далийна хьадис ду иза цӀена бух болуш. АллахӀ Дела вара, кхин цхьа а хӀума дацара. АллахӀ Дела хилла. Меттиг, зама, цул тӀаьхьа Дала хӀара Ӏалам, планеташ, хӀара Ӏалам кхоьллича бен ма меттиг бохуш дерриг, зама бохуш дерриг, и система, и низам доладелла а дац. АллахӀ Дела шена тӀехь зама лелаш вац, зама вайна тӀехь лела, вай кхалла, вай кхалха а хилла. АллахӀ Дела ша хиларахь шен хьалхе йоцуш ву, предвечный ву и, начало цуьнан хилар я яц. Меттиг, зама цуьнан начало ю, хӀара Ӏалам Дала кхалхийчи, цуьнан конец хир ю юха Дала денделлалц. Вай цхьана заман чохь ца хилла, цхьана заман чохь дуьнен чу девлла, цхьана заман чохь кхалхир долуш ду. Вай хиларан хьалхе ю, вай хиларан чаккхе ю валар царна. ТӀаккха АллахӀ Дела вара боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьалхе йоцуш, цуьнца кхин цхьа а хӀума дацара хиларахь, существовать деш. Цхьа меттиг, зама а йоцуш, меттиге, замане хьашта а воцуш, шен хьалхе йоцуш, ша цхьанне хӀуманах тера а воцуш, цхьа а хӀума шех тера а доцуш ву АллахӀ Дела. АллахӀ воцург кхидӀа дош долу Ӏалам, махлукъаташ, Делан кхолламаш, одушевлённый, неодушевлённый существо. Меттиге, замане хьашт ю. ХӀокху меттехь мимбар тӀехь ву со, хӀара сан меттиг ю. ХӀокху заман чохь ву со. Шу лахахь хевшина Ӏаш ду, шун меттиг и ю, цхьана заман чохь ду вай. Вай меттиг хьалаца езаш ду, цхьана заман чохь хила дезаш ду вай. И вай Делан лайш ду, Делан кхоллам бу вай. Ва амма Халикъ волуш волу, вай кхоьллина волуш волу АллахӀ Дела, ша хиларахь шен хьалхе йоцуш, меттиг, зама цо кхоьллина а йолуш, меттиге, замане, цхьанне хӀумане ша хьашт воцуш волу, массо а хӀума шега хьашт долуш волуш волу АллахӀ Дела ву иза, ليس كمثله شيء, цуьнах тера цхьа а хӀума дац боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Делан аят ду иза, Делан дош ду иза. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Хезаш верг, гуш верг и АллахӀ Дела ву. Оцу АллахӀ Делах тера цхьа а хӀума дац. Шен махлукъатийн сифатех цхьа а тера, Халикъ волуш волчу АллахӀ Делан сифатех цхьа а тера хӀума дац. Цундела стигала хӀунда ваьккхина аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигалахь долуш долчу малайкийн Ӏаламанна и элча мел веза ву дӀахаийтар дуьхьа. Цул тӀаьхьа шен Ӏаламан нахана, адамашна, бусалба долчарна а, доцчарна а шен элча мел веза ву дӀахаийтар дуьхьа. Макки чохь даӀват, дин кхайкхадар дӀа ца доьдуш, и гӀелвинчу заман чохь, цуьнан деваша Абу ТӀалиб кхелхича, цуьнан хӀусамнана Хадижат кхелхича, Дела реза хила цунна. И дуьне цунна гатдинчу заман чохь, мостагӀаша, АллахӀ Дала и жима бен дуьне, латта кӀеззиг хӀума ю иза, ша кхин доккха Ӏалам гойтур ду хьуна, ша хьо мел веза ву дӀагойтур ду хьуна. Дала лакхаваьккхина, сийлахь вина, вазвина, уггар езачу метте кхача а вина, вазвина волуш волу сийлахь элча ву иза. И стигала ваккхар бохуш долу маьӀна тӀечӀагӀдеш олу вай, элча вазвар дуьхьа ду шуна, Далла гергавина бохуш долу маьӀна даржехь, сийлаллехь элча гергавина, вазвина боху маьӀна ду шуна иза, тӀаккха географически меттигехь гергавина боху маьӀна дац шуна. Масала, кхечу хьадисехь деана, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, боху: «أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد». Делан лай уггар тӀех АллахӀ Далла герга хуьлуш йолу меттиг хӀун ю аьлча, АллахӀ Далла герга хуьлуш йолу меттиг хӀун ю аьлча, Делан лай сужудехь ву боху маьӀна ду. Делан лай сужудехь волчу хенахь, элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, вай сужуде доьлхий, хьо сужудехь волчу заман чохь хьо АллахӀ Далла уггар тӀех герга волу меттиг ю боху иза. Но вай ма-аллара, муха герга ву иза? Хьо сужуд долчу меттехь эццехь ву АллахӀ Дела находиться деш? Вац дера. Хьо АллахӀ Далла тӀех герга ву, и хьуна реза хиларца, цо хьох къинхетам барца, цо хьуна ял яларца, даржехь, хьо цунна гергахь сийлахь хилар оцу агӀора, хьо герга ву боху маьӀна ду цуьнан. Цундела аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Юнус пайхамарал ша ваза ма велаш, ша цул веза волуш шехь. Юнус пайхамар хӀурда чохь боккхачу чӀеро дӀа а кхаьллина, дукха кӀорге оцу хӀурда буххе вахьа хилла иза. Оцу хӀурда чӀеран кийрахь Деле мохь биттина цо кхойкхуш: «لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين». Юнус пайхамаро оцу хӀурдан бодан, чӀеран бодан кийрахь и Деле кхойкхучу заман чохь, юха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сигалнаш хадийна еза меттехь, Делан элча вай Деле кхойкхучу заман чохь, элча Далла герга вацара хьуна Юнус пайхамарел а. И шиъ а дӀо хӀурда бухахь волуш волу Юнус пайхамар, стигалахь волуш волу Мухьаммад пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла герга хиларехь цхьатера вара хьуна и шиъ боху, цо хӀун гойту? ТӀаккха АллахӀ Дела меттиг бохуш долу хӀума, агӀо бохуш долу, хӀокху направленехь ву, эццехь ву, тӀехулахь ву, кӀелахь ву бохуш долу хӀума, иза махлукъатийн, Делан кхолламийн сифаташ ду уьш, Делан сифатех сифат дац уьш. АллахӀ цӀена ву, сийлахь ву иза, оцу эшаме долчу шен кхолламийн сифатех цӀена ву АллахӀ Дела. Кхачаме долу, сийлахь долу, уггар полноценный эр ду-кх вай, дуьззина долуш долу сифаташ долуш волу АллахӀ Дела ву, хӀара къамел кӀеззиг дахьади вай, хӀунда аьлча и хабарш чӀогӀа вай кегий нах кхин Делах тешар церан галдоккхуш, тӀаккха Делах тешар нийса ца хуьлуьйту агӀонаш еш дуьнен чохь, Ӏарб-махкахь, вай нохчийн махкахь, интернет чохь массо а агӀора тайп-тайпана разный хьехамаш бу, оцу хьехамех Ӏеха ца далийта хьахийна вай иза, веза-сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала беркат дойла вайна хӀокху Раджабах, Дала ШаӀбане кхача дойла вай, Дала Рамадане кхача дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.